Nodi yn gyrru yn ei gar bach melyn a choch. Nodi ac ar ei het mae cloch yn tincial am ei fod o mor hapus yng ngwlad y tegan. Cled clystio ato fi a plis mae'n plod a'i ffrindiau yn y dre. Awn efo fo am hwyl a sbri ac adre erbyn te. Nodi, nodi, nodi. Roedd hi'n wyliau yng ngwlad y teganau, ond roedd Nodi yn rhy brysur i gael seibiant. Mae'n ddrwg gen i, ond gen i ddim amser i drio dy drwsio di. O, bechod, yng nghoclarwm dria ni. O, diar, ti'n swnio'n bryderus, Nodi. Gen i gymaint o waith i wneud, Mr Tybi. Mae'n rhaid i ni godi'n gynnar i helpu Betty Boots gyda'r ffair at achos da. Ond dwi wedi torri yng nghoclarwm. Wyt ti wir? Wel, fi'n gallu trwsio glociau. Fedrwch chi? Rho fi gynnig arni beth bynnag. Ble mae dy gloc di? Fyddai wedi drwsio fe ti erbyn heno. O, diolch yn fawr. Fi wedi gwneud hon ar gyfer y ffair. Diolch, Tessie. Mae pawb yn gredig iawn. Mae pawb moyn helpu doliau wedi malu. O, di Nodi yn helpu? Mae o'n casglu pethau yn ei gar a'i cadw nhw yn ei di tan fori. Ddylia fod o wedi cyrraedd yma. Ddrwg gen i fod i'n hwyr, Betty. Doris i'n hoclarwm, ond mae Mr Tybi yn mynd i drwsio. Dim ots, Nodi. Dyma rhestr o bethau i'w casglu. Gychwynna'r munud yma. Bore da, Mr Ellie. A, Nodi, dyma'r adre gnes i Betty Boot ar gyfer y ffair. Be ydi o? Stol wrth gwrs. Mae'n siŵr i bod i'n boenus iawn i ystar y piga na. Na, na. Y coesad yr hynna. Dyma sut mae eistedd arni hi. Glyd! Anghofes i lynu'r coesau ni llefydd. O, dyna hen. Niwsans. Well i mi fynd ac adael chi drwsio'ch stôl, Mr Ellie. Ddai yn ôl i eto. O, drychwch! O, Betty, un o blant Sally Sgitlan nath na garedig. O, brensiach, dwi wedi blino. Dwi wedi gyrio amgylch pob man. Ti yn dda, Nodi. Dyma'r anreg olaf, Betty. Stôl bren, Mr Ellie. Diolch. Dyna fo, tan y bore. Rhaid i ti godi cyn cwn car i ddod â phopeth i'r ffair. O, ni. Mae'n rhaid i mi fynd i weld ydy Mr Tybi wedi trwsio yng nghoclarw mi. Ddrwg gen i, Nodi. Lwyddes i ddim i'w drwsio fe. O, pam, Mr Tybi? Mae darn ar gôl siwr o fod. Olwyn gocos bwysig iawn. Heb ddi, mae dy gloc di mynd tic, ond mae fe'n ffili mynd toc. Ond mae'n rhaid i mi godi cyn cwn cair fori. Sut llwyddai heb yng nghoclarwm? Fe fydd yn rhaid i ni feddwl. A, wy'n gwybod. Bydd angen pelen o linyn arna i'n hariadu. Fyddai'n deffro'n gynnar iawn bob bore, felly... diolch, Nghariadu. Fe glymwn ni un pen i'r llunyn yma amgylch dy ffer. Dyn o fi, Cerdytha Gatren Syth a Ceri dy Wely. Ro fi blwc ar y pen arall pan ddeffrau, fe fydd hynny'n dy ddeffro dydda. Dyna syniad da, Mr Tybi. A'n ngwely ar finion. Wisgo i mewn pyjamas i dynod. Diolch yn fawr. Brensiach, amser codi. O, amser molchi. Amser rhoi'r peth yn y car ar gyfer ffair Betty Boot. Am fawr a tywyll. Mae'n rhaid i bod yn gymylog iawn. Gobeithio na fydd i'n mynd bwrw glaw. A beth sy'n digwydd yn fama, e? O, Mr Plot, ddychrynis i. Nodi. Dwi'n mawr o beithio nad wyt ti ddim yn mynd i ladratol dy gartra dy hun. Nac, dwi'n siŵr. Llwyth yng nghar efo peth ar gyfer ffair Betty Boot at achos da, dwi. Braidd yn gynnar yn tydi, a hitha ddim yn hanner nos. Ddim yn hanner nos? Ond blyciodd Mr Tybi y llunin ar ynghoes, ac mae hynny'n golygu bod hi'n amser bodi. O, ci clen! Chdi,
syn i'n aneffroi. Dyna ti, Nodi. Bryd i ti fynd yn ôl i'r gwely. Ydy, mi ai'n ôl i gysgu. Ti'n boi'n dod, Cu Clên. Byddai wedi blino yn y bora. Nodi! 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 Mae'n hwyr! Mae Betty Boots yn aros i ti ddod ar pethau i'r ffair! Mae'n rhaid mod i wedi cysgu'n hwyr! Anghofis i glymu'r llunin rownd fy ffer wedyn! Ar Cu Clên mae'r bai! Brysia, Nodi! Rhoi i help i ti lwytho'r car! Diolch i ti, Tessie! Dar i di pacio bob dim! O, na! Be sy'n bod? Dim petrol! Mae'n rhaid mod i wedi ddefnyddio fo'i gyd wrth yr un mor bell, ddoi! Ond siwd allu di fynd ar holl bethau, Betty Bod? Siawns na fedar Cu Clên helpu! Mae gen Mr Tuppy drol fach! Os cawn ni benthyg hi, fedrwn ni roi'r pethau'n ddi, ac fell Cu Clên ei thynnu at Betty Bod! Mae'n rhaid i ti fod yn ddoeth, Cu Clên, a grindor Nodi! Bora da, Clown Cloc! Dwi'n siglo fy ffordd ti ar ffair! Wyt ti? O, adw, dwi'n gorfod y dal atis di! Opla, opla! Mae'n reit i gan ar ei ffordd i'r ffair yn barod! Mae'n rhaid i ni brysio! Cu Clên! Dwi'n deall nad oes gen ti fawr o bethau i'w gwerthu, Betty! Fe gen i ddigon plis fy'n plod pan ddaw Nodi! O, y stoli! O, o, awch! O, o, o! Dach chi'n mynd am hwpio ar Mr Plot? Fywch chi'n ymarfer? O, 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 o! Betty, ddrwg gen i'n nghari oedd yn cwrthod cychwyn. O, heitio befo, gad i ni roi'r pethau allan. Wel, a i dyna neb eisiau fy stoli. A fi na di gweithio mor galad. Mae newid gael ei throi heibio. Bydd rhywun i eisiau hi, neu'n rhywun i ffrannu hi? O, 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 dwi angen rhywle i stael lawr, o, o, y stôl na, brynau hi. Dyna chi, plis fy'n plod, dim ond 3.5 ceiniog. O, bargen. Gobeithio bydd gweddill y ffair yn llwyddiant hefyd. O, dwi'n bod yn llwyddiant. Mae e wedi bod yn llwyddiant. Do, dyn ni wedi gwerthu popeth. O na, ydy ffair di gorffan. A newid at yn ôl o'r môr ydw i, ac o'n isio roed yr hen gloclarwm ar gyni ar y llong i chi. Gyni angen cloclarwm. Gei di brynu hwn am 4.5 ceiniog. Diolch yn fawr. Mae fe'n swnllid. Fyddi di di dotio yn y fonodi. Mae'n canu bob chwarter awr. Diolch am y gwahoddiad i swper, Nodi. Mae e wedi bod yn ddwrnod mor gyffroes. A dwi hyd yn oed wedi cael cloc newydd. Ond mae e'n gloc swnllid braidd. Edrych, Nodi, be oedd olwyn na? Aha! Yr olwyn gocos yn ar goll. Allai drwsio dy hen gloc di nawr, Nodi. O, diolch, Mr Tuppy. Os mae drai ddefnyddio fy hen gloclarwm eto, fyddai ddim angen y cloc newydd swnllid ma wedyn a fyddaf... Nodi, yn gyrru yn ei gar bach melyn a choch. Nodi, ac ar ei het mae cloch yn tincio lan i fod o mor hapus yng ngwlad y teganau. Cled Clustia a Tybi a Plis ma'n plod a'i ffrindiau yn y dre. Awn efo fo am hwyl a sbri ac adre erbyn te. Erbyn hyn mae'n bryd i nod i ddeut y ta. Mae wedi blino mae'n nodio i ben. Mae'n amser gwely mae'r dydd ar ben. Bydd fory'n ddiwrnod newydd sbon. I Nodi, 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 Nodi.